Tuni Lungdamna Lai Siangtho John a lian 21, a neu 20 pan 25 ciang. Peter a nung hei leh Jesu it nungzuipa in amaute a zuih laitak a mu hi. Hih pa pen nitak an a nek khawm lai uh a, Jesu angah kingam a, Topa, kua in nang hong lehhek ding ahi hiam, ci-a a dongpa ahi hi. Peter in amah a muh ciangin, Topa, amah bangci ding ahi hiam, ci-in a dong hi. Jesu in ama kiangah, Kong paikik hun dongin amah a nuntak ding ka deih leh zong bang phamawhsa na hi hiam? Nang na hih leh ka nung hong zui in, ci-in thu a pia hi. Tua ahih ciangin tua nungzuipa a si kei ding hi, ci-in sanggamte lakah a kigenthang hi. Ahi hangin Jesu in amah si lo ding a cihna hi lo a, Kong paikik hun dongin amah a nuntak ding ka deih leh bang phamawhsa na hi hiam, a ci hi bek hi. Hih nungzuipa pen hih thu khempeuh teci panga a gelhpa ahi hi. Ama teci panna a man hi, ci-in ka thei uh hi. Jesu in na dang tampi zong a sem lai hi. A vekpi-in kigelh khin hileh a kigelhna laibute leitungah ta zo lo ding hi, ci-in ka um hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.